Yopv 447 wuov pin sou. Ih doqc nzaangc jieqv ndaangc. Yopv dau. Yopv tov la'gaeng doic muangx ninh gorngv. 21 zaang, 21 zaang da'yietv yiemc. Yopv dau, da'nyeic yiemc. Tov meih mbuo longx-longx nyei muangx yie nyei waac. Hnangv naaic meih mbuo ziouc orn yie nyei hnyouv. Tov tengx, tov, da'feix yiemc, tov diev jienv muangx yie gorngv. Yie gorngv liuz sueih meih mbuo jatv aqv. Da'feix yiemc, yie aengx, yie maiv zeiz caux baamh mienh nzaeng wuov nyungc. Yie weic haaix diuc maiv zuqc hnyouv beqv? Da'hmz yiemc, mangc yie maah! Ziouc haeqv meih mbuo gamh nziex yaac longc buoz buang jienv nzuih. Da'luoqc yiemc, yie haaix zanc jangx taux baamh gamh nziex gau, sin, ziangh sin zinx nzengc aqv. Yopv gorngv, orqv mienh duqv orn-lorqc. Da'cietv yiemc, Tin-Hungh weic haaix diuc bun orqv mienh duqv ziangh jienv, duqv siouc nyuonh ndaauv maaih qaqv henv jienv faaux? Da'betv yiemc, ninh mbuo nyei dorn-jueiv dorng jienv ninh mbuo liepc wuonv, ninh mbuo nyei m'zing duqv buatc, ninh mbuo nyei fun-faqv hlo daaih. Da'juov yiemc, ninh mbuo nyei biauv baengh orn nyei, maiv zuqc gamh nziex nyei sic. Tin-Hungh nyei biaav yaac maiv mborqv ninh mbuo. Da'ziepc yiemc, ninh mbuo nyei ngongh gouv douc buonv maiv dangx, ngongh nyeiz bieqc dorn, dorn yaac maiv mbaang. 11 yiemc, ninh mbuo bun ninh mbuo nyei fu'jueiv faix cuotv hnangv ba'gi yungh guanh. Ninh mbuo nyei naamh nyouz cangx heix. 12 yiemc, ninh mbuo ganh nzox caux daanh baah nyei qiex baaux nzung, aengx longc hlaax-ndongh nux nyei qiex zoux nauc nyitc. 13 yiemc, ninh mbuo yiem seix zaangc nyei hnoi-nyieqc duqv longx, ninh mbuo baengh orn nyei njiec yiemh gen. 14 yiemc, ninh mbuo gorngv mbuox Tin-Hungh, Leih nqoi yie mbuo maah! Yie mbuo maiv oix hiuv meih nyei jauv-louc. 15 yiemc, Nernh Jiex wuov dauh se haaix dauh? Yie mbuo cingx daaih oix zuqc fu-sux ninh. Se gorngv yie mbuo gauh jouh ninh, yie mbuo duqv haaix nyungc longx? 16 yiemc, ninh mbuo duqv longx se ninh mbuo kungx kaux, ninh mbuo kaux ninh mbuo ganh nyei qaqv. Orqv mienh caangh laangh nyei za'eix yie suei simv nqoi. Yopv gorngv Tin-Hungh maiv guangc orqv mienh nyei zuiz. 17 yiemc. Orqv mienh nyei dang zuqc daic ndongc haaix hmuangx, ndongc haaix maengx? Ninh mbuo zuqc kuonx naanc nyei sic ndongc haaix maengx? Mapv, mapv. Mapv. 18 yiemc. Ninh mbuo hnangv zuqc nziaaux buonc nyei mbiauh nqaauv, yaac hnangv mbieqv nor zuqc domh nziaaux buonc ndongc haaix, ndongc haaix mapv. 19 yiemc. Meih mbuo gorngv Tin-Hungh siou jienv orqv mienh nyei zuiz weic bun ninh mbuo nyei fu'jueiv zuqc dingc. Tov Tin-Hungh winh bun orqv mienh ganh weic bun ninh mbuo ganh hiuv. 20. Tov bun ninh mbuo ganh nyei m'zing buatc ninh mbuo ganh zuqc mietc, bun ninh mbuo hiuv duqv Nernh Jiex Wuov Dauh qiex jiez haic ninh mbuo. 21. Ninh ziangh nyei hlaax-nyieqc buangv, ninh corc haih jangx ganh nyei hmuangx-doic fai? Mienv nzuonx bung oc. 22. Maaih haaix dauh haih zorqv wuonh zaang njaaux Tin-Hungh, weic zuqc ninh zungv siemv yiem hlang wuov deix? 23. Maaih laanh mienh daic nyei ziangh hoc sin zaangc wangc siangx henv nyei, kuh yiem baengh orn nyei. 24. Ninh nyei sin henv ndin nyei, ninh nyei mbungv fim nyiemz nyei. 25. Aengx maaih laanh mienh daic nyei ziangh hoc hnyouv maiv maaih yietc deix orn-lorqc, ziangh seix maiv duqv haaix nyungc longx. 26. Ninh mbuo fih hnangv nyei daic bueix jienv nie-mbung gu'nyuoz, maaih gaengh mau buangv nzengc ninh mbuo. Yopv gorngv orqv mienh yiem longx daic nyei ziangh hoc duqv mienh taaih. 27. Yie hiuv duqv meih mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor hnamv, caux meih mbuo daav maiv benx nyei za'eix hoic yie. 28. Weic zuqc meih mbuo gorngv zoux hlo wuov dauh nyei biauv ih zanc yiem haaix? Orqv mienh yiem jiex nyei ndopv-liuh yiem haaix? 29. Meih mbuo maiv duqv naaic jiex jauv nyei mienh fai? Meih mbuo maiv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei orqv sic 30. Se zuqc zeqc naanc nyei hnoi, orqv mienh duqv njoux. Tin-Hungh qiex jiez nyei hnoi yaac duqv biaux ndutv. 31. Haaix dauh dorng jienv orn orqv mienh gorngv ninh, ziux ninh zoux nyei haaix nyungc haaix dauh winh bun ninh. 32. Gaeng ninh mingh taux zouv wuov zanc, zungv maaih mienh zuov jienv ninh nyei zouv aqv. 33. Weic ninh wuov norm horngz nyei, nie heng nyei zuangx mienh gan jienv ninh mingh. Mingh ndaangc nyei mienh saauv maiv hingh. 34. Meih mbuo ni, meih mbuo kungx hnamv longc kungx waac orn yie nyei hnyouv. Meih mbuo dau nyei waac maiv maaih haaix nyungc cuotv liuz nduov mienh nyei waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo, longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ. Laanh mbuo jiex laanh oc. Chia sẻ naaiv se Janx nyei waac orqc, mbuo Mienh nyei waac nor, laanh mbuox jiex laanh, laanh douc jiex mbuox jiex yietc dauh, yietc dauh mbuox jiex yietc dauh wuov orqc. Tov meih mbuo longc meih nyei qaqv tengx yie, yietc dauh mbuox jiex yietc dauh juangc jienv hoqc juangc jienv doqc oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.